Stop et, stop et. Stop et. Bu aracın sanayide tesisatı onarılmış. Gel beraber bakalım. Acaba onarılmış mı? Şimdi arıza kayıtlarında hep kısa devre veya kopukluk gibi arıza gösteriyor. Biz arızayı tespitini yaptık. Bir şeyin eksik olduğunu fark ettik. Çalıştıralım aracı. Evet, bu ses için bir tane 25 amper sigorta. Taktığımız gibi arıza gitti. Evet, 17 tane arıza kodunun 17'si de silindi. Biz bu müşterimizi yüksek basınç pompasından ve kavrama setinden kurtarmış olduk. 50 liralık sigorta nerelere bedelmiş.